chips yn ffri, o, solo mi. Fel chi'n gweld, dwi'n hanner Eidaleg. Ie, mae'n chi ddweud, ie. A na pam, nath hyfforddwr tîm yr Eidal, unrhyw'n gwybod beth yw e? Luigi, Super Mario! Ffonio fyny, gweud math, please, wneud i ddod draw, helpu tîm yr Eidal i giro tîm Cymru ddoi. Wedi si na, ddim achos gladgarwch, ond achos o'n i'n rhy brysyn yn chwilio am y clipau gorau ar y we ar gyfer nid jyst chi, ond fy ngwestai arbennig, Llinos Lee! Llinos Lee yn gyflwyn wraig, wel, heb dy ail. Heb i. Ond mae dy reiddiau sioe fusnesol yn dechrau yn y theatr. O, ydyn. Y sioe cyntaf? Sioe cyntaf fi oedd pan o'n i'n 2 mlwydd oed, dwi'n meddwl, Bugsy Malone, dwi'n meddwl, Pwy ti'n chwarae? Fat Sam, ie? Na, nes i drio am y ran Fat Sam. Ond un o'r danswyr o'n i. Fi'n siŵr, ti'n mwynhau, ni'n gwybod ti'n hoff iawn o sioe cerddorol. Dy ffefryn? Wizard of Oz? Wel, Wicked yw'r ffefryn ar hyn o bryd. Ond achos maen nhw yn chwilio am Dorothy newydd yn dydyn, fydda ti'n trio? Ie, fi ddim yn hapus yn mynd. Achos, wel, yn ôl y sôn, mae Sir Andrew Lloyd Webber eisiau fel Dorothy fod fel Avril Lavigne, fel Rocky. Na. There's no place like home. Na, Judy Garland, hyd o'ch yn newid e. Nawr, yn bwysig iawn gyda unrhyw fath o ddrama, mae'n gwneud entrance da yn bwysig iawn. A'n gwneud impact mawr. Fel mae'r clip yma yn dangos i ni. Cadwch llygad ar y boi yma. Mae'n paratoi y gynulleidfa ar gyfer y perfformad i ddod, yn dydi? Mae'n ffantastig. Yn ogystal ag actio prydysifog, o ti'n neud lot fawr o'n gymnastig? On. A beth oedd pa fath o gymnastig o ti'n neud? Wel, bob dim, y bîm o'n i'n hoffi, achos o'n i'n hoffi bod fel hyn, fel... T'ma? Hyblyg hefyd? On. Ie, a'r rings, a'r bit bynnag? Yr bars, ie. Na, ddim hwn. Na, a'r pêl. Beth yw hwn? O, ti'n dweud pryd maen nhw'n mynd gyda'r rhiban? Ie, a'r pêl. Fel na? Na, dim gymnastig fel na. O, oce, gymnastig go iawn. Go iawn. O, go iawn, oce, digon. Mae gymnastig, mae'n bwysig iawn mewn gymnastig, mae angen cryfder a thalent a bod yn gosgeiddig. Fel mae'r clip yma yn dangos i ni. Drych ar y boi cyntaf. Drych ar hwnna. Ffantastig, ie? Ond y boi yma, hwn dyn ni'n. Drychwch ar hwn. Ffantastig. O, ie. Oedd y fel fan i newid i feddwl, reit ola. O, na! Peth mae'r peryglus ti wedi wneud? Wing walking ar 1.5, sef sefyll ar aden awyren. A sut brofiad oedd hwnna? T'mo be, fi ddim rili'n cofio, achos nes i dreulio'r diwrnod just yn mynd, So rhywun arall nath wneud, yn dy bendi, fel yn teimlo bod rhywun arall? Ie, pan fi'n gwylio fe nôl nawr, mae'n teimlo surreal fel mai nid fi sydd fyna. A oedd y wisg, wel... O, hwnna oedd y peth gweitha. Jumpsuit melyn oedd e. Anghofio'ch mae'r ffaith bod ti fyny yn yr awyr ar aden awyren. Oedd e ddim yn... Y wisg oedd y broblem. Oedd rhaid fi fenthyg sgidiau mam, beth For shame. Mae awyren yn bethau peryglus iawn, angen bod yn ofalus iawn. Rei mawr, fel y jumbos, rei bach, fel y biplane o ti'n ag rei bach. Wel, mae'r clip fan hyn yn dangos i ni. I ffwrdd â ni ar awyren y hedfan. O, gysgeiddig, am ddwrnod hyfryd. Ond sgwyddi lle mae'r awyren yma'n mynd i fynd? Chi'n gesio? Reit, ei ben. Mae yna ddau beth i gysau. Nadrodd. Ie. A... Rhydian Bowen Phillips. Na, mae'n rheswm, achos ti'n mynd hoff iawn o gŵn, am gen ti gi yn does? Oes. A ti'n di dan y ffrindiau. Pam ti'n mynd hoff gŵn? Just ofn nhw. Na. Maen nhw'n pethau ffyrnig dros ben dwi'n ffeindio, ond weithiau bob rhywun yn fi'n gweld ci sy'n ti'n meddwl, cute. Mae'r clip yma'n dangos ni, fel mae'r cute, mae cŵn yn gallu bod. Drwch ar y dyn yma, a fi'n meddwl mae'n ei job yn da, mae elevator fan hyn, ond pwy yw hwn yn sbwylio, fyna. O, ti'n gweld beth mae'n neud fyna? Crafu ben ôl. Yn rhyfedd iawn, dyna fel fi'n crafu ben ôl i hefyd. O, rhy beth. Mae gen i amser am un clip ola. Golf, mae Ryder Cup yn dod i fewn. Ti'n eich mlaen? Dwi'n fawr. Ie, ti'n hoff iawn o golf. Mae'r byd, mae pawb yn y byd yn hoff iawn o golf. O olffio, fel yn cael ei alw. A fydwch chi chwarae golf yn bobman, fydwch chi chwarae yn y ddinas. Ond hefyd fydwch chi, wel, ddangos y clip yma i chi, roed e, reit, drwch yn just posio mewn eiliad, just i wneud yn siŵr, reit, dyna'r bêl fyna, ie, chi'n gweld, mae'n olygfeitha neis. Drwch yn beth sy'n digwydd. O, days, ond pidwch y ffoen, mae jyst i'n mynd dros yr ochr, diolch yn uchel iawn yw e. Gwyd jyst weld mae'r uchel yw e, i ddweud y gwir. O na,
Mae o'n uchel iawn fel yna. Wel, am beth hwnna twp i yn ôl wneud. fyna. A ti'n be, hwnna dd y clip hwnna o'i diwedd yn Newyddion y We. Fy ngwestiwn arbennig Llinos Lee. Diolch yn fawr iawn. Math. Hwyl am y tro.